Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn sem við tökum upp að þessi sinni í Hofi sem á nokkuð vel við í dag því að við ætlum að krydda þennan þátt með menningu og listum, tónlist og aukast ætlum að ræða svolítið ferðamennsku hægt að koma annars staðar inn í landi en til dæmis á Seyðisfirði og Keflavík og svo ætlum við líka að tala svolítið störf sem hægt að flytja á milli landsvæða. En við ætlum að byrja hér hjá gestgjafanum okkar í Hofi, Þorvaldi Bjarna. Þið eruð að brydda upp á nýjung í sumar. Þið hafið tekið það alvarlega að það eru komnir margir túristar til landsins. Já, og ekki bara það. Nei. Ég bara segi svona út frá mér og minnu upplifuna því að ég nýr akkureyringur. Að hérna, þegar maður hefur verið að koma að spila á græna hattinum og sjallanum og svona á sumrin, þá hef ég alltaf furða mig á því að hérna, það hefur ekkert verið mikið að gerast í Hofi, þessu frábara menningahúsi. Maður hefur stundum farið í brönns og svona og þá engir viðburðir. Og við hjá stjórnmag, við hérna, fórum að þess að hugsa út í þetta og fannst að verðum að laga þetta. Ekki síst vegna þess að sko, bærin fyllist á fólki, ekki bara erlendum túristum, þetta líka innlendum túristum. Og hérna, ákveðum að búa til dagskrá sem gæti kannski höfða til beggja hópana. Og leiklistarsviðið, það kom upp með Let's Talk Arctic og það á ensku Já. Og það eftir hana Önnu Bergljótu Thorarinsen sem með leikhópinn Lotta Já. Og leikhússtjórinn okkar, hann Jón Páll, hann leikstýrði, honum Benedikt Gröndarleikara sem hérna á samningi á okkur og þau kom upp með þessa sýningu sem fjallar svona landnámið aðalega hérna á Norðurlandi og hvernig sem sagt, nafn Íslands kom til og fleira og svo þetta spuni. Þannig þetta eiginlega svona hálgert svona stand-up hérna. Já. Og ég get alveg... þetta hér inn í... Já, hérna inn í hömlum og hann bara einn. Já. Og hérna stundum eru tveir á sýningunni, stundum eru 40. Og, en þetta bara svona svo strætó, hann fer alltaf að stað, alveg sama hvað margir eru í bílnum. Já. Og hérna, ég get mælt með þessu, þetta bráðfyndið. Já. Og líka mjög fróðlegt, það var fullt til dæmis hvernig nafn Íslands var til, sem sagt hvað voru gefð mörg attempt, tilraunir að því, sem að hérna, ég vissi ekkert sem að ég fekk svona fræðslu hérna. Þú mundur þú eftir Hafnarflóka? Já, ég mundi eftir því. Já. En þeir sem hvað það voru margir undan búin að svona reyna að eigna sér skerið. Já, það var ekki alveg. Það er það sem kom á vort. En þú segir þetta farið einmitt eins og strætó á stað. Hvenær er hann aðeins? Sko, það eru viðbyrjum og hverjum einasta deg. Og hann með þetta mánudaga, þriðjudaga, miðvikudaga og fimmtudaga, klukkan 2 og síðan helgar klukkan 8. Þess á milli tónlistarsviðið og hérna, þar erum við með svona blanda dagskrá af klassík og poppi og jazz og hinn og þessu. Tónlistarfélagið að vinna að þessu með okkur og hérna, ég held við séum með bara verulega svona djúsi fjölbreyta dagskrá. Hljómar vel. Fóruðu svolítið út í það að hugsa hvað við ættu í raun og verið til? Hvað til á akkurri sem hægt að setja þarna inn? Ekki að endilega flytja að svo marga? Hver var hugsunin? Nei, það algjörlega, sem sagt, við hugsum þetta ekki bara Norðurland. Nei. Við raunverulega hugsum bara hvernig hver viðburður getur litið út og hvað hérna er í boði og hverjir eru að hverjir eru að túra og allt þetta. Já. Og hérna, til dæmis núna helgina, þá erum við með þetta sem við köllum bístrótjas. Þá er hérna... Hljómaspennandi. Já, þá þegar brönsin er hérna helgar. Já. Þá ætlum við að vera með svona jazz hljómsveit. Þá kemur Sigurður Flosason með kvartettinn sinn. Og hérna, og þess má geta að 862 bístróið, þeir eru að vinna þessu með okkur. Og alla viðbyrðu, hvort sem þú kemur hérna á ljóðasöng, eða þú kemur að Eyþór Inga að syngja rock og roll, og, eða Andriður syngja jazz eða eitthvað svo veist, þá eru alltaf þjónar hérna í kring að athuga hvort þú vilji panta eitthvað, þú vilt fá kaffi eða öl eða jafnvel panta mat. Og... Sannkölluð sko matur og menning. Já, nákvæmlega. Og þetta hefur mann alltaf fundið svo næs erlendis. Já. Já. Og hvernig svona fer þetta stað? Eru viðtöku góðar, finnst þér? Já, manni finnst sko, við fáum sko hrós fyrir loksins.
Loksins er eitthvað að gerast á sumrin. Mm-hmm. Og náttúrulega það er mjög svona að því að við erum með töluvert mikla klassik. Daniel Þorsteinsson er með þennan ljóðasöngva sem kemur hérna ný óperusöngkona sem er þetta svona blöndu dagskrá hjá þeim mm-hmm. á hverju mánudegi. Mm-hmm. Já, mikið rétt. Let's talk Arctic er ekki á mánudegum. Þá er klassikinn sem að ræður. Já. Og hérna og Já, við finnum miklar þakkir fyrir að það sé verið að bjóða upp á þetta. Mm-hmm. Já, þegar við vorum að koma hérna áðan í húsið, það fullt af fólki. Já. Það bara alveg líf upp alla veggi. Stundum þegar maður hérna kemur, nú labbar hérna, að koma í vinnuna, nú labbar maður alltaf í vinnuna. Já. Þá sér maður sko, jafnvel sko 100-200 manna röð vera að labba frá skipunum inn í bæinn. Já. Og þá bara, æ, ég ekki með flæir á mér? Já. Af því að auðvitað sko, þeir vita sjálfum sér ekkert hvað í boði og við verðum svolítið að vera sjáanleg með það. Þannig að við erum ekki, með ýmis ráð við því. Er það ekki? Segðu mér einhver góð ráð. Já, meðal annars þá hefur við verið að dreifa svona flæirum. Og síðan vitum við að þeir koma alltaf við hérna. Þannig að við erum með skilt út allt hvað í gangi og svo erum við með samning við miðasölun og túristaversluna hérna að láta vita. Já, og já. Svo erum við með á bístrónum, allir sem að fara að fá sér kaffi og slags, þeir munu ekki komast hjá því að vita að það eitthvað að fara í gang og svo tilkynum við það í húsinu alveg reglulega hvað næst. Já, þetta náttúrulega gjör bylting bara á einu ári. Að fá þetta inn og svo listasumar og allt að gerast einhvern veginn. Já, einmitt, og við erum í samvinni við þau og það alveg frábært. Þau koma að taka svolítið út viðbyrjuna hérna í okkur og við kíkjum yfir og við segjum svona frá í auglýsingum okkar sitt og hvað að gerast. Já, fyrir gestu okkar hér á Akureyri skiptir náttúrulega engum máli hver á barnið eða hver á króan skilur. Nei, nákvæmlega. Það bara hvað í boði og hvað getur gerst. Já. Er það ekki? Og við erum einmitt með hana Elfu Dröfn Stefánsdóttur, mezzosópran. Hún ein af þessum ungu listakonum sem að þú ert að opna eiginlega húsi fyrir. Já, eða sérst MAG Já. Og hérna menningafélagið. Já, ég ætla nú ekki bara að tala um því. Já. Skulum ára á reynu. Og hérna, og þarna þetta í rauninni mjög einfalt. Já. Því að það sem að við gerum í rauninni bara að opna salinn. Já. Og bjóða listamönnum að notan til þess að halda tónleika og hérna jafnvel geti verið eitthvað annað, eitthvað skona öðruvísi viðburður eða sem sagt framkoma komið inn í. Já. Þetta er ekkert allt greift í steinu, jafnvel getur þetta breyst eitthvað fram í ágúst. Já, þannig að þeir sem kannski eru að horfa okkur núna og fá þá hugmynd að vera gaman að koma og gera eitthvað. Það eru að gera verið sambandi. Já, það bara ekkert flóknir en það. Já. En af því líka þessi mýta að þetta sé svo dýrt, það svo dýrt að opna dyr í þessum menningarhúsum. Mm-hmm. Fyrir listamönnunum, fyrir að gera það með þessum hætti sem að gera þetta yfirstíganleg. Já, og líka, sko, ég meina, þetta náttúrulega, þetta einfalt. Já. Það þarf bara einn eða tvo til þess að vera hérna þegar að fólk kemur. Það ekki 500 manns að koma og þarf framhúsfólk og allt þetta. Nei. Þetta mjög einfalt í framkvæmd, þannig að þetta ekki dýrt. Og svo skiptum við sem sagt miða innkomunni, þannig að við erum alltaf með svona fyrir þessum einamanni sem er í miðasölunni. Þannig að þetta bara gengur upp og en í staðinn þá græðum við þessi verðmæti sem þetta líf. Já. Og svo þegar að þú ert að koma hérna í húsið, þá eru á hverjum degi tónleikar eða leiksýning og þetta ómar allt hús. Já, það er það. Stað fyrir að labba bara inn í þögnina, sko, þá labbar inn í, hvað í gangi? Já. Og þá erum við með posan, sko. Já, við erum alveg hérna, þú veist, þú mátt fara inn og þú getur pantað þetta drikk. Já, já. En hvernig var þetta skref fyrir þig, Elfa? Þurftur að hugsa þig lengi að koma hérna og halda tónleika? Nei. Ég þurfti nú ekki að gera það. Nei. Bara frábært tækifæri að fá tækifæri til þess að koma hingað í þetta hús og syngja. Hún kemur í gegnum tónlistafélagið sem er að vinna að þessu með okkur. Já, þannig kemur þú að því. Mm-hmm. Þú ert, hver er Elfa Dröfn Stefánsdóttir? Ég er mezzosóprán söngkona. Ég lærði í hérna, söngskólanum í Reykjavík og svo fór ég í framhaldsnám í Glasgow, Skotlandi. Var það ekki gaman? Það var æðislegt. Hvernig syngja skotar? Öðruvísi en Íslendinga. Hvað með hreim. Jú, ég var með kennara með mjög þykkan skoskan hreim. Ég þurfti nokkra tíma til þess að... En hverfur það ekki síðan þegar maður byrjar að syngja á ensku? Jú, maður syngur ekki á skosku. Nei. Ekki einu sem þeir. Nei.
ekki nema að séu skosk þjóðlög eða ekki þess. Já, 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 þá. Og þú dreist þar út og hvað, svo kemur hingað norður, hver ástæðan fyrir því? Þú kemur, fórst á Dalvík, ekki það mál rétt, það ekki? Jú, það bara, faðir minn var þaðan já. Og hérna, og ég bara bauðst kennarastaða þar og ég menntaði grunnskólakennar líka. Já. Og ég bara stökk á það. Já. Ný komin úr námi og auralaus og hérna. Og þú blómstrar þar. Já. En þú kemur nú gott að vera Dalvík. Já, þú kemur úr fjölskyldu sem er ansi lagin við að syngja. Er það ekki rétt fyrir mér að föðursystirin Kristjana? Kristjana Arngrímsdóttir, já. Jú. Hvernig að hérna, vera með það allt saman svona á bakkinn? Er það pressa að syngja þegar maður á svona? Nei, það við erum svo ólíkar. Já. Við erum ekki alltaf að hluti. Já. Það bara dásalegt einnig að vera fyrir norðan og njóta svolítið leiðsagnar hennar. Mm-hmm. Já, gott loftið á Dalvík. Ó, já. Já, og þið Sólborg Valdimarsdóttir ætlið að taka fyrir okkur lag. Þú verður með tónleika eða þegar þessi þáttu fyrir loftið þá reyndar verða þeir búnir. En það nú hægt að finna þig samt sem að þú átt nú eftir að syngja og verður glóftar heldur sem bara hér. Já, og skulum nú vona það. Já. En hvað ætlið að flytja fyrir okkur? Við ætlum að flytja fyrir ykkur lag eftir Sibelius mm-hmm. sem svona aðal tónskáld finna. Ljóðið sem hann tónsetti var eftir Runeberg sem þjóðarskáld finna, las ég í gær. Og þetta heitir Flikkan kom í fronsin elsklingsmöde. Já. Flikkan kom í fronsin elsklingsmöde. Kom med ruta händer mot en sare varav rotna dina händer flickan sare jag har plockat rosor och på tornen stunget mina händer Kom hon från sin önskningsmöte Kom med ruta läppar Mot en sare varav rotna dina läppar Flickan sare Jag har ätit hallon Och med saften målat mina läppar Här kom hon från sin älsklingsmöte Kom med bleka skinnar mot en sare Vara bleknat dina skinnar flicka Flickan sare Ryt en grav och boder Göm ej till och stället kostrevir Och på korset rista Not genom